Dyma Alan Harris, reolwr elusen Waste Savers. Y syniad y tu ôl I Waste Savers yw helpu ein cymunedau lleol, yn economaidd, yn gymdeithasol ac yn amgylcheddol. Mae Waste Savers yn meddwl yn fyd-eang ond yn gweithredu'n lleol. Mae nhw'n stopio eu temau rhaid cael eu taflu I sylfleoedd tirlenwi. Mae nhw'n helpu gyda'r argyfwng costiau byw trwy ddarparu eu temau I deuluoedd mewn angen. A drwy eu raglen gwirfoddoli, mae nhw'n cynnig lle saff, cymdeithasol I bobl o'r gymuned gael dod mewn. Nod Waste Savers yw lleihau gwastraff ac ail-defnyddio pethau. Felly mae nhw'n cynnal caffis trwsio a llyfrgell nappies, ac mae nhw eisiau agor llyfrgell benthyg bethau eraill hefyd. Mae'n bwysig bod pawb yn chwarae y ran. Mae'r holl bethau hyn yn cyfri, lleihau gwastraff, ail-defnyddio ac algylchu. Mae angen mwy a mwy o hynny.